Bonjour hei bei Miersch TV. All Joer erënneren d'Lëtzebuerger sech um nationale Commemoratiounsdag un d'Nazi-Ënnerdréckung tëscht 1940 an 1945. Den Datum am Oktober, dee symboliséiert méi genee den zéngten Oktober 1941, wéi d'Lëtzebuerger bei der sougenanntener Personenstandsaufnahme refuséiert hunn, sech zum Däitschen Räich ze bekennen. Vill Fraen a Männer hunn hiren Asaz fir d'Fräiheet deemools mam Doud bezuelt an dat däerfe mir ni vergiessen. Uechter d'ganzt Land gëtt sech dofir beim Monument aux Morts erënnert. Hei stinn se, d'Nimm vun deene Fraen a Männer aus der Mierscher Gemeng, déi sech gewiert hunn an dofir ëmbruecht goufen oder déi an d'Uniform vum Feind gezwonge goufen an ni méi heem komm sinn. Sou och déi zwee Jongen, un déi dëst Joer méi speziell zu Miersch erënnert gouf. Ënnert dem Impuls vum Dechen Félix Steichen a besonnesch och dem Erny Kohn kréien déi dausenden Affer zu Lëtzebuerg, nämlech zu Miersch, all Joer ee Gesiicht, wann déi schrecklech Leidensgeschicht vun engem, oder wéi dëst Joer vun zwee Bridder, erzielt gëtt. Fir d'éischt war et awer och zu Miersch mol den traditionelle Cortège, dee vum Schlass Pesch bei d'Monument gaangen ass. No der Kranznéierleeung an der Sonnerie aux Morts huet déi Mierscher Musek d'Heemecht gespillt. D'Mass vum Dechen Félix Steichen war, wéi mer dat besonnesch och op dësem Dag gewinnt sinn, méi wéi just eng Mass. Den Dechen an déi ganz Ekipp ronderëm den Erny Kohn hunn eis matgeholl an d'Liewen an de vill ze fréien Doud vun de Bridder Zossong. Jo, dat Schicksal, wat mer eis dëst Joer erausgesicht hunn, dat ass d'Schicksal vun de Gebridder Zossong, kann een och soe vun der Famill Zossong, déi zu Bënzert, tëschent Angelsbierg a Miersch, ëmmer gewunnt hunn. An dat Tragescht ass eben, dat déi zwee Bouwen am Ofstand vu manner wéi 9 Wochen op der russescher Front gefall sinn. An déi Tragedie vun den zwee Bridder gouf a Form vun engem Film duergestallt, deen an e puer Deeler wärend der Mass gewise gouf. D'Biller soen nach méi aus wéi just d'Wierder, an sou dierft méi wéi een an der Kierch eng Héngerhaut gehat hunn. Eng gutt Aarbecht op jidde Fall vun der ganzer Ekipp. Ech war am Fong bei deem ganze Projet war ech de Regisseur an den Dréibuchautor. Ech krut vum Ern krut ech e bëssen eng Basis gemaach vun där ganzer Geschicht. begëtt sech jo alles op richtegen Ereegnisser an ech hunn unhand dovunner hunn ech en Dréibuch opgestallt, fir den Zuschauer, dem Public et mat esou wéineg Schrëtt wéi méiglech am Fong ze erméiglechen, sech an déi Gefillslag vun der Famill Sossung ranzeliewen. An dunn natierlech beim Dréi war ech och de Kameramann. Jo, dat ware meng Aufgaben. Eng Zeen gouf awer och direkt an der Kierch gespillt. An Jongen, hutt Dir schonn iwwerluecht, wat eise Papp erzielt? Wat? Papp? Wat ass lass? Ass alles an der Rei? Also Jongen, wee vun iech zwee war dat dann lo mat där Fënster do? Also dass dir nach an deem Alter. Was ass denn hei nëmme lass? Wat steet op dem Bréif? Gauleiter Gustav Simon, Vaterland und erteilen somit ihren beiden Söhnen Robert und Albert Sossong den Musterungsbefehl. Wéi gesot sinn déi zwee Bridder bannent kuerzer Zäit a Russland gefall. D'Elteren haten hir zwee Bouwen an déi zwee Meedercher hir zwee Bridder verluer. Begruewe sinn se allen zwee an der Friemd a Russland. Ma ech hunn de Robert Sossong gespillt an ech hat jo dann och eben déi Preisenuniform un, also déi Kopie, an do fillt ee sech da schonn anescht dran an kann een sech besser an déi Roll versetzen och. Also dat kann een sech nach virstellen an wëll een och net, datt een dat nach eng Kéier muss erliewen. Et ass schonn haart, awer dat ze spillen, also een ze spillen, deen ëmkomm ass. Wat och wichteg ass vläicht ze soen, ass den Archiv vun de Mierscher Geschichtsfrënn, wou een awer ganz vill fënnt iwwer Leit, déi am Krich eng Roll gespillt hunn, eng entweder dat se Resistenzler waren, Zwangsrekrutéiert oder am KZ waren. Déi mussen och net onbedéngt gestuerwe sinn, also dat ass net de Critère. De Critère ass eebe fir drun ze erënneren, datt Leit eppes Schreckleches erlieft hunn an datt mir awer heiansdo haut hei zu Lëtzebuerg trotzdeem op héijem Niveau kloen. A wa mer eis Problemer vergläiche mat deene Problemer, déi d'Leit deemools haten, et gouf jo keng psychologesch Betreiung, et gouf näischt, Jongen, déi aus dem Krich zrëckkomm sinn, wéi de Martin Hilbert, posttraumatesche Stress, dat Wuert gouf et jo mol nach guer net, dann ass et och schwéier, fir do ze hëllefen. Also dat huet, dat sinn eigentlech déi Saachen, un déi mir och wëllen erënneren an dat et ni däerf vergiess ginn, wat ebe viru 75 Joer, 76 Joer geschitt ass. Ech mengen de groussen Challenge dee war dobäi. dass ech meng Ideeën, déi ech am Kapp hat, fir déi un d'Leit ze bréngen. Well et geet jo net duer, dass ech deen Eenzege beim Dréi sinn, deen eng Idee am Kapp huet. Ech wëll och, dass déi Leit, mat deenen ech schaffen, d'Schauspiller, dass déi dat selwecht am Kapp hunn, dass déi dat och fillen, wat ech fillen an et esou riwwer kënne bréngen wéi ech. An dat ass heiansdo e bëssen e bëssen tricky fir de Leit dat esou ze erklären, mee ech muss awer soen, et ass eis gelong. Ech si super zefridde mam Resultat an ech konnt och ganz vill mathuele vun deem Ganzen. Ech si richteg frou déi Leit kennegeléiert ze hunn. Ech wäert och sécher nach eng Kéier op déi zeréckkommen. Mir hunn eis virdrun nach ni gesi gehat. Et war wierklech moies, mir sinn um Dag vum Dréi si mer beienee komm, mir hunn eis virgestallt. A mir sinn awer ganz séier ganz no unenee gewuess a konnte super matenee schaffen. Een, deen de ganze Misär vum Zweete Weltkrich als jonk Fra materlieft huet, ass d'Vicky Schaack, gebueren 1919. Lo ass d'Vicky Schaack-Graas dout. Déi landbekannte Wiertsfra, eng Mierscher Institutioun, huet eis den 18 Oktober am Alter vun 101 Joer verlooss. Trotz hirem héijen Alter, onerwaart, wëll d'Madame Schaack awer nach eng fir hiren Alter rüsteg Fra war. Si stung zum Beispill bis zu hirem 97. Liewensjoer hannert dem Comptoir an d'lescht Joer, fir den honnertsten, hat se eis doheem empfaangen. Doheem, dat heescht natierlech an hirem Café, ee Bopebistro, géif de Serge Tonnar soen. An där ass also elo mam Vicky Schaack rëm ee verschwonnen. Keen Neon vrun der Dier, kee Schëld an enger Rumm, kee Parking fir d'Gefier, de Bistro hat keen Numm. Bei engem Humpen an enger Drëpp Sëtzen d'Popen um Staminee beim Pëpp. Bei engem Humpen an enger Drëpp sprangen d'Popen dem Doud vun der Schëpp. War ëmmer frou mat der Aarbecht an hei dat war mäi Liewen. An haut steet do eng Bank, a wa mir bis Pope sinn, alleng an al a krank, wou gi mir dann hin? Fir eisen Humpen a fir eis Drëpp. Wou sëtze mir dann, wann et kee Wiki méi gëtt? Fir eisen Humpen a fir eis Drëpp, wou sprange mir dann den Doud vun der Schëpp? Ech hu wussten, datt de Leit sinn. Dat feelt mer Just elo, jo. Ech war ëmmer frou am Café. Ech hat och eng ganz schéin Clientèle, eng gemëschte Clientèle. War mir egal, ween et war, dat muss net alles Weider erofgoen. Drénkt mol en Humpen, drénkt mol eng Drëpp, wéi deemools d'Popen um Staminee beim Pëpp. Bei engem Humpen an enger Drëpp. Sprangt mat de Bopen den Doud vun der Schëpp bei engem Humpen an enger Drëpp. Sprangt mat de Bopen den Doud vun der Schëpp. De Bopebistro, een Hommage vum Serge Tonnar un sou Leit wéi d'Vicky Schaack. Dës Opnam vum Lidd, Déi ass iwwregens vum honnertsten Gebuertsdag vum Vicky Schaack. Merci nach eng Kéier fir dës Opnamen dem Sabine Tonnar, déi den Video deemols gedréit huet. Äddi Vicky, mir wäerten Iech an dëse Bopebistro sécher ni vergiessen. Mir wëllen Iech jo hei bei Miersch TV och no an no déi verschidden Dierfer aus der Mierscher Gemeng méi genee virstellen. Zu Pëtten an zu Miesdref, do ware mer jo schonn, an haut féiert de Wee eis an déi klengsten Uertschaft aus der Gemeng, nämlech op Essen mat senge ronn 20 Awunner. Mir waren am Summer dohinner. Mir sinn hei zu Essen, wou mer eng Handvoll Haiser hunn, an dat scho méi laang. An wou mer zwee ganz flott Bauerenhäff hunn, wou een elo restauréiert gëtt mat der Hëllef vu Sites et Monuments, an dat anert ass dann de Mounenshaff, dee ganz berühmt och ass, a wou mer eng Festscheier hunn, wou d'Leit u sech kënne feieren. An dann, wat och net esou bekannt ass, Mir haten hei fréier eng Millen, eng normal Millen, An déi ass ëmgeännert ginn an eng Turbinn ass agebaut ginn an hei gëtt elo elektresch ugemat a verkaaft an d'Netz agespeist. Do gesitt Der, wann Der elo hei kuckt, u sech d'Waasser ënnen leeft dann d'Uelzecht an uewen hutt Der wéi bei all Mille fréier e Kanal, wou dann d'Waasser eraleeft a wou dann d'Kraaft vum Waasser benotzt gëtt. fir Elektresch hierzestellen. Iwwer der Entrée hu mer den Datum 1877, zu enger Zäit wou et nach eng Mille war an et huet zum Mounenshaff gehéiert oder et war an der Famillje vu Mounen an dono ass et an aner Familljen eriwwer gaangen. Bekannt ass un sech den Här Salomon, deen hei dat ënnerhalen huet während Joerzéngten an et ass dono verkaaft ginn. Awer et ass nach ëmmer a Privatbesëtz. Kleng, mee schéin also och Essen an déi aner Uertschaften aus der Gemeng, déi stelle mer iech natierlech och nach no an no hei vir. Fir haut si mer um Enn vun eiser Emissioun. Mir gesinn eis de 15 November erëm. Ech wënschen iech bis dohinner alles Guddes, bleift gesond an bis geschwënn.